Ndikulandireni okondedwa omvera mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndikulemekezanso Mulungu maka chifukwa cha tsiku labwino la lero limenenso watipatsa Mulungu ndi chisomo ndi ulemerero ochuluka. Lero ndi pa 26 April 2025, tsiku loweruka limenenso kumwamba kwavomeredza kuti inu ndine tikhalenso ndi moyo, tiliwone tsiku la lero. Okondedwa, nchokwanira ichi kumulemekedza komanso kumtamanda Mulungu. Nchokwanira ichi, okondedwa, kumulemekedza ndi kumkwedza Mulungu. Nchokwanira, okondedwa, kupereka mitima yathu kwa Mulungu. Ende Ambuye alemekedzeke chifukwa cha chimenechi. Okondedwa, tikupitiridza pamutu umene tili nawo za wantchito uyu okhulupiririka komanso opa Mulungu, amene Abrahamu anamdalira kuti ameneyi ndi amene angakwanitse kukamsakira mwana wake Isaki mkazi ku dziko la kwawo, mkazi ofana naye dziyankhulo, mkazi odzamvana ndi mwana wa mbuye wake Isaki. Koma timayiona dzulo nkhaniyi kunakuti atanyamuka mzibambo uyu wa ntchito wa Abrahamu, atayandikira kufika pa chisime, adadziwa kuti nkhani iyi ifunikira mwini wake Mulungu, and mkazi amene adzakhale chimwemwe pa mwana wa mbuye wanga afunikira atsankhe akhale Mulungu. Koma ine ndingofotokoza za zimene zichitike kuti zindipatse kusimikizika mtima kuti mkazi uyu waperekadi Mulungu, nditsimikizike mtima kuti chimenechi chachokera kwa Mulungu, chifukwa kunena zona banja limachokera pa mtima pa Mulungu, banja limachokera mzanja la Mulungu. Mulungu ndi amene amayambisa banja. Ndiye sindilola kutenga mkazi kuti akakhale mkazi wa mwana wa mbuye wanga ndisanapemphere, chifukwa nditha kutenga oneka ngati mkazi koma ili njoka, nditha kutenga oneka ngati mkazi koma ili mbulu. Ndiye zotsatira chitha kukakhala choopsa pa mwana wa mbuye wanga. Koma pafunikira ndipemphere. Ndi anapemphera kuti mkazi amene akamudza kuti ankawire madzi kuti amwe, mkazi anene kuti ndikupatsa madzi ndipo umwa. Akamwa mwa madzi ochokera mwa mkadziyi, mkadziyonso alankhule kuti ngamira zako zokwanira 10zi ndizimwetsa madzi, ndipo adzimwetse madzi. Okondedwa omvera, chilichonse chimene ndalankhula mpemphero chikachitika, nditsimikizira kuti Mulungu wa atate anga, Mulungu wa Abrahamu, wakomera mtima mbuye wanga pa ulendo umene ndayenda. Ndiye tinamuona dzulo, chinthu choyambirira sanakumane ndi mkazi, chifukwa mkaziyo sakundziwa, okakumana naye sali m'maganizo mwake, kumene akupita ungupatsidwa mapu oti akafike. Koma chimene adadziwa chokalondola bwino mkazi woyenerera Isaki ndi pemphero. Ndifake ndimalankhula dzulo kuti vuto lili pa anthu ife, timapemphera chinthu titachiona kale, chili m'maganizo mwathu. Ndiye tikumapemphera, "Ambuye, ndifuna mkazi oti ndidzamva naye." Mkazi yomwe apeza kale. Ndiye Mulungu chimene amachita, chifukwa amadzoti inu omwe azipezera kale, ndiye Mulunguyo popeza atakuwuzani kuti samene mukananso mukula mtima, ndi amangokutsirani popeza ziganizo zanu mwapanga. Koma sichimakhala kuti chamkondweretsa Mulunguyo kuti akupatseni chimenecho, chifukwa chakuti inu mwasankha kale, amakusirani, monga Israeli itadzisankhira mfumu Sauli kuti adzalamulira, pamene Mulungu iye anali ndi Davide oti adzalamulira Israeli. Koma ifati anthu anazikakamidza, amapemphera atasankha kale okha mfumu, anangoapatsa Sauliyo. Koma sikuti anapatsa Sauli pa mtima pa Mulungu akumva ameni, chifukwa amadziwa kuti Sauli adzazunza Israeli. Chomwecho Mulungu tikamampempha kanthu koma titapeza kale, Mulungu amavomereza kukupatsani, koma samamva kuti chidzakhala chimwemwe pa moyo wanu. Zosatira zake tikuvutika anthu ife, chifukwa maso athu akumaona okha, kenako nkumapemphera osasiyira maso a Mulungu aone chotipatsacho. Ili mvuto limene tikumana ndi opemphera anyengo zathu zosiriza zino. Ambuye atithandize. Ndiye pajanaku anafika pamalo, ndipo atapemphera, atangomaliza, kunatulukira mtsikana. Ndiye pamene pamene tidalekera dzulo ndi pamene tikupitiriza. Mzanga, tikuyambira pa vesi ya namba 16. Tidziwerenga nkhani italiitali, fani nkhani yayikulu, kuti mawa tikamafika pena tione kuti chikuchitika nchani. Kodi banja la anthu opemphera likuyamba bwanji? Limayenda bwanji? Chimachitika nchani? Okondedwa, Ambuye atithandize. Tiye tiwerenge malemba. Baibulo likuti mtsikanayo anali wokongola kwambiri, namwali amene sanadziwe mwamuna. Iye anatsikira ku chisime, nadzaza mtsuko, nakweranso ku mtunda. Wa ntchito uja ananthamangira kukakumana naye, nati, "Chonde, patseko madzi pang'ono a mu mtsuko wakowo kuti ndimwe." Mtsikanayo anati, "Imwani, mbuye wanga." Ndipo mufulufa mofulumira anatsitsa mtsuko uja, nawuyika m'manja ndi kupatsa kuti amwe. Atatha kupereka madzi akumwa kwa mlendo uja, mtsikanayo anati, "Ndikutungirani, ndikatungiranso ngamira madzi kuti zo zimwe mpaka zitakwana." Choncho anafulumira kukatunga, kukhuthula madzi mu mutsuko uja momwera ziweto, nathamanga kubwerera ku chisime kukatunga madzi ena, ndipo anatunga okwanira ngamira zake zonse. Modekha, munimvetse pamenepo, amama komanso adade. Baibulo likuti modekha munthu uja anayang'anitsitsa kwambiri mtsikana uja kuti adziwedi ngati Yehova anamutsogolera pa ulendo wake uja kapena ayi. Ambuye alemekezeke. Ngamira zija zitatha kumwa, mlendo uja anatulutsa chipini cha golidi cholemera theka la sekeli ndi zibangiri za golidi ziwiri zolemera masekeli 100. Kenaka anafunsa namwaliyo kuti, "Chonde tandiuza, kodi ndiwe mwana wa yani? Ndipo kodi malo alipo kwanu woti ife nkugona?" Anamuyankha kuti, "Ine ndine mwana wa Betueli, mwana amene Milika anamberekera Nahori." Ndipo anapitiriza kunena kuti, "Chakudya chodyetsa nyama chilipo kwathu, ndipo malo woti mugone aliponso." Kenaka munthuyo anawerama pansi napembedza Yehova, nati, "Alemekezeke Yehova, Mulungu wa mbuye wanga Abrahamu, amene waonetsa kukoma mtima kwake kosasinthika ndi kukhulupiririka kwake kwa mbuye wanga. Yehova wanditsogolera pa ulendo wanga mpaka ndafika ku nyumba kwa abale ake a mbuye wanga." Mtsikana uja anathamanga nakafotokozera zimenezi anthu akwa amayi ake. Atate, mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu, lilemekezeke ndi kukwezeka dzina lanu. Mulungu osabisa kanthu, olula zinsinsi kuzipanga kukhala vumbulutso pa ana anu, ndikuti zikomo chifukwa chakulankhula kumene mwakonzekera kutilankhula lero. Anditipindula ifa. Kulankhula kwanu kumapereka moyo, kulankhula kwanu kumapereka chimwemwe, kulankhula kwanu kumadzudzula komanso kumalimbikitsa. Tipatseni kulimbika mtima kuti tikadzindikire chimene chili pa mtima panu. Mulungu anga, pemphero langa ndikuti zikomo chifukwa inuyo mukalankhula ife timamva. Mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu, ameni. Mwamona wantchito okondedwa omvera, womuopa Mulungu, wantchito okhulupiririka, wantchito omadziwa kuti chilichonse kuti chindiyendere, key ya zonse mpemphero. Ukadzangodzindikira pemphero ndi chida, pemphero mchipambano cha moyo wanga, palibe chokuchitisa mantha. Koma pemphero lokuti lifike poti lizitheka, lizikhala ndi yankho, pafunikira mkati mwako mukhale choyanjana mpemphero, dzina lake Yesu. Pafunikira pamtima pako uvale nkhope ya Mulungu. Pafunikira mkati mwako mukhale Mulungu. Okondedwa, si mapemphero onse amene amayankhidwa kwa Mulungu, ayi. Pali mtundu wina wa mapemphero, anthu opemphera wasali mchiyanjano ndi Mulungu, andi pa Mulungupo silimveka monga pemphero, limamveka monga phokoso. Ndikuti phokoso simupapezeka yankho la chimene Mulungu atha kupereka, koma pemphero limene limakhala lakulankhulana ndi Mulungu ku zimene ufuna Mulungu akuchitire ndi zimene Mulungu afuna achite pa iwe. Okondedwa, nchimene chidachitika atamaliza pemphero nyamata amene ndi wantchito wa Abrahamu, kunatulukira mtsikana zina lake Rabeka, mwana amene, okondedwa omvera, ochokera kwa Batueli. Komwe kujatu kumene Abrahamu adamfotokozera wantchito kuti apite ndi kumene kutuluka mtsikanayo, koma sanamuwuze kuti mtsikana dzina lake akakhala wakuti, ayi. Koma Mulungu adzitsakira yekha mtsikana olingana ndi Isaki. Mulungu amatsaka mkazi olingana ndinu. Mukapemphera amakupatsani Mulungu cholingana ndinu. Mukadikira pa Ambuye amakupatsani cholingana ndinu, chofanana ndi chikhulupiriro chimene inuyo muli nacho. Okondedwa, Ambuye atithandize. Akuti mtsikanayotu anali wokongola kwambiri, namwali koma amene sanadziwepo mwamuna, amene sanakhalepo limodzi ndi mwamuna, mwanjira ina sanagonedwepo. Ndi mtsikana amene ndi virgin, amene sanakhudzidwepo, virginity yake sinaphwatsulidwe, alibe banga ndi pamaso pa Mulungu, ndi munthu opa Mulungu. Ngati akuti sanagonedwepo, sanakhudzane ndi mamuna, ndiye kuti ndi munthu opa Mulungu, chifukwa masiku athu ano mtsikana zaka 9 wambaka kuchita chisembwere. Pamasiku ano kumpeza mtsikana amene sanakhudzanepo ndi mamuna, yamika kumwamba. Koma atsikana ambiri, anyamata ambiri, Satana wafulumiza kudama, wafulumiza kudzigololo. Pano Paulo 14 years mumpeza lini mwana? Okondedwa, zikuchitikiranji? Satana waononga dziko ndi chinzimu cha dama, cha chigololo. Ambuye atithandize. Kansikana ka 14 years koma kalampala kala amuna 17, kagona nawo, koma kasanalose kanalowe mbanja. Mimba zotaya zambirimbiri. Chifukwa chani? Satana anakaononga, anaphwasula chivirginity chake chonse. Pano pangwenda mmatemberero. Mukhale osamala, okondedwa omvera, chifukwa kudziko kuno ngati ndiye kuopsa kwake. Mabanja amasiku ano omangotengana, bola tatamvana, banja layambika. Munthu achokera ku matemberero, kanyamataso kotembereredwa, zibambo otembereredwa, aliyense ali mmatemberero. Tembero ndi tembero kaliwonjezera kukakhala malo amodzi, pamenepo paberekedwa cha mtundu wanji? Khala nosamala mama, khala nosamala dadi. Akuti sanakhudzanepo ndi mamuna, sanandziwepo mamuna. Mtsikana amene anali opa Mulungu, ndikhulupirira chimenechi. Ndipo akuti ameneyi anatsikira ku chisimeko, nadzadza msuko wakewo, nakwera kumtunda. Pamenepo wantchitoyo uja kuti anamuthamangira kukakumana naye, nanena nati naye, "Chonde ndipatseko madzi pang'ono a msuko wakowo kuti ndimwe." Pompo mtsikana sanachedwe, anati, "Imwani, mbuye wanga." Ndipo akuti pamenepo anafulumira, natsitsa msuko uja, nawuyika manja ndi kumpatsa kuti amwe. Zimene zija ndi zimene anadzika mpemphero zampa kuchitika padzi. Afuna dzilumikize pemphero limene mnyamata uyu, mamuna uyu, wantchito wa Abrahamu anapemphera, ndi afuna dzione. Nzanga, poyambapa zithomaoneka ngati nzomwe wayankha Mulungu, chifukwa tikamapemphera musembekeze kuti Satana samakhala pafupi ndife. Amakhala pafupi ndife cholinga atisokonezere za chimene tapempha. Koma pali china chimene chichitike, chimene mzibambo wopemphera ali nacho mkati mwake, chisansimikizire kuti mkazi ndiye mwayi kapena ayi. Ndiye Baibulo kuti anatula nthawi yomweyo msuko wake ndi kumudza kuti, "Madzi ndi amene wa umwe." Atatha kupereka madzi akumwa, akuti kwa mulendo uja, mtsikanayo anati, "Nditungiranso ngamira madzi kuti zimwe mpaka zitakwana." Zija zimene zinali mpemphero ndi zimene zikuchitikapo. Zija zimene amalankhula wantchito Abrahamu mpemphero ndi zimene zikukwaniritsidwapo. Ndimafuna pemphero lanu lizilumikizisana ndi chimene mukufuna. Ngati zikusemphana, okondedwa, zikubwera mosiyana, mwapempha mkazi, wabwera ndi mkazi, inde, koma zochitika za mpemphero ndi zimene akuchita mkazizo, ngati zikutsiyana, mudziwa kuti si yemweyo. Satana watumiza wake ngati mngelo wakunika, kumafuna atsokoneze chenicheni chanu. Chanucho chilipo ndipo chikubwera, koma chichachita changu kuti chikutsokonezeni chanu cha original. Dikirani pa Ambuye. Tikumvana, okondedwa mvera? Ndi akuti anachita, amachita monga mmene adanenera mpemphero: "Ndimwetsanso ngamira zonse mpaka zitakwanira zonse 10, ndidzimwetsa madzi ndineyo." Zimene ziyakulankhula ndi mzimayi uja. Atatha kupereka madzi akumwa kwa mlendo uja, Baibulo kuti analankhulanso: "Ndimwetsa ngamira zonse mpaka zitakwana." Choncho anafulumira kukhuthula madzi a mu msuko uja momwera zote ziweto mu nathamanga kubwerera kuchisime kukatunga madzi ena, ndipo anatunga okwanira ngamira zake zonse, anamwesa zonse. Akumwesa ndani? Rebeka, msikana uja amene wanthamangira nkukalankhula naye kuti aone kuti kodi Mulungu waperekadi chopempha changa kwa mbuye wanga. Pemphero, kondedwa, limaulula choonadi. Mukadzayima mpemphero, amayi, pemphero limaulula choonadi. Kuteko ngakhale bambo nyumba mwatamadzemba inosamadziwa, koma mukayima mpemphero mawa, chimene amadzembera abambo chidzaululika, chifukwa pemphero limaulula choonadi. Mukapemphera, dadi, ngati amayi amakudzembadzembani, amakhoza kulowesa amuna inu muli ku bizinesi nyumba, pali tsiku lina pemphero lizaulula choonadi, lizakuzani kuti lero khale ngati wapita ku bizinesi, koma ubwerere panjira ukadzionere wekha zimene amachita amayi akatsala pakhomo. Okondedwa, pemphero ndiloopsa. Mwina muli kutali, mkazi wanu ali kutali, ino kumene makhalako, Mulungu amakhoza kukuululirani za zimene akazi anu kapena amuna anu akuchita, mpaka amadza kuonetserani chenicheni, chilungamo cha zimene iwo ali, chifukwa pemphero ndi chida choulula zinthu zobisika. Ukamakonda pemphero, okondedwa, iwe palibe angakunamize, palibe, palibe. Limakululira mayendedwe a mkazi wako, mayendedwe a mwamuna wako, mayendedwe a ana ako ndi zinthu zako mmene zilili ndi pamene zili, amakululira pemphero. Ukamalikonda, umakhala kuti umakonda Mulungu. Pemphero likakhala chikhalidwe chako, kondedwa, pempherolo limakuyimirira pa milandu yonse imene iweyo ukanalephera kuyipambana. Pemphero, uzikonda kupemphera. Iwe malo mopemphera umasunga mangawa, iwetu uli mvutoto. Malo mopemphera umasunga nkhondo mu mtima mwako pa anthu, uli mvuto iwe. Malo moika pemphero umasunga maudani. Ndimati chotsa udani, ika pemphero, kuti pemphero lizikugonjetsera maudani onse amene akulimbana ndi moyo wako. Ambuye atithandize. Mvetserani, Baibulo likuti anachita zonse, anapereka kwa ngamira zonse madzi. Koma ndimafuna mumve apa, Baibulo likuti modekha. Amama, tanenani kuti modekha. Adadi, nenani kuti modekha. Nyamata, msungwana, nena kuti modekha. Baibulo likuti munthu uja anayang'anitsitsa kwambiri msikana uja kuti adziweni ngati Yehova anamusogolera pa ulendo wake uja kapena ayi. Apa pakuonetsera kuti mamuna uyu akudziwa kuti zilipo zina zimabwera ngati zochokera kwa Mulungu, koma zisanachokere kwa Mulungu. Koma kuti modekha, ndiye kuti mofatsa, anamuyang'anitsitsa mzimayi. Kodi mzimayi ngooneka bwanji? Maso ake awamayang'ana bwanji? Fa pali mtundu wina wachimatsomatso ongokupusisa chifukwa cha zimene uli nazo. Okondedwa, ngati kuno kwa azibambo ampira akulira, azimayi ena amabwera ngati angelo chifukwa akuona kuti uli mkanthu, andi akaona kanthuko amadzaoneka ngati okhulupirika, amadzaoneka ngati ali mpemphero, china chilichonse praise God, chilichonse tiyambe mpemphero, koma akukunamiza. Pemphero akuchita chifukwa cha zimene uli nazo. Zikangoti zatha zimenezo, pemphero limatha. Akangolilowa banja, zoti amapemphera zimatha, zoti anali olimbikira pa tchali cha masiya, zoti amapemphera, amakulimbikisa, amayamba kutukwana. Chifukwa chani? We sunadekhe, unangoti Mulungu ayankha. Zina zisayankha Mulungu. Mulunguso ali Satanaso ali ndi amithenga ake. Musaiwale, Satana tupoyamba nali kumwamba. Ndiye kuti pemphero Satana amaliziwa pemphero. Ifa Satana anali wolambira wamkulu kumwamba, anali wamkulu wa matamando kumwamba. Ndiye kuti Satana ali nzina zooneka ngati nzakumwamba, koma iyeyo anachotsedwa kumwamba, ndikuti mwa iye mu zinthu zake zilibe mphamvu, koma amapanga pretend ndi amaoneka ngati ndi mngelo wakuunika, koma ali mdani wa Mulungu. Zosatira mutha kungoti wayankha ndi Ambuye, ndi kukadabwa kuti mutachitenga nkumakhala nacho, ino mukusausika, thupi lamba kuta, thanzi lamba kuthawa, chifukwa cha chimene mwatenga chibandubandu. Inu munkangona ngati ngelo, amavala ndithu diresi yabwino ofika kumapazi, amavala chiduku kumutu ngati ngelo, koma mutamtenga zonse zija pano simmene akuminulira kamayenda. Chifukwa chani? Simunadekhe nkumuyang'ana, mumuonetsetse, kodi ndiye muwapereka Mulungudi? Changu kuoneka ngati kangelo, koma kothamangira kufuna kuti kagonedwe. Kamtundu wanji kamene? Kamtundu wanji? Ande siningaloti kukhala banja tisanakumane, tidziwane. Mudziwane mumbali yanji? Authamangira pakama bwanji? Mukamacheza naye nthawi omwe mkono uli pa ndevu panu, wambo kusistani pamimba, koma munthu yakunama kuti ndiwopemphera. Zampika bwanji kuthamangira mbali imene? Ziwani kuti siyemweyo, ndi anadekha ndimuyang'anisisa, muona koma ndiyemwe idi amene Mulungu ayankha. Ndiye ndifuna ndidzi ndi amamona maso ake, amamona mmene akuonekera, zochitika zake, amaona kuti, ah, praise God, Mulungu alipo apapa, mkazi uyu Mulungu alipo. Okondedwa, pala anthu ena amene ngati angelo akuunika. Mukhaosama azibambo enanso chimodzimodzi, amabwera ndi timavumbuso, timapempho tawo, akumazungula ngati ndi amphamvu, koma zili zokugwa, zothamangira pakama zisanafike poonekera ngakhale pamaso pa Ambuye wawo. Samalani azimayi, aliko kunja kunooneka ngati abusa, koma kuti apeza mkazi amathamangira, tigonenani kaya, kenako tikaonekere kwa makolo ako. Kodi muyambiranji kugonana ngati muli wopemphera? Chifukwa kungogonana kokhako mwachita kale chadama, Mulungu akwiya nanu. Mwamba bwanji mwasanga choncho? Khani osamala. Ambuye atithandize kwambiri. Modekha anamuyang'ana msikana uja kuti adziweni ngati Yehova anamusogolera ulendo wake uja kapenayi. Haleluya! Mzimayi, nkukamba ndiwe, amaoneka mzibambo wopemphera, koma musanakafike pamaso pa Mulungu kuti Mulungu adziwe kuti ndimwapeza pamaso pake kanthu kuti akudalitseni, munampa kugonana. Mwagonana gonana, kenako mukupita kwa Mulungu, mwaziyipisayipisa, mwazinyatsitsa-nyatsitsa. Baibo ku buku la Hebrew chapter cha nambala makamaka 13 vesi ya namba 4, ndikhupa pamenepo, amakamba kuti ukwati uchitike umboni ndi anthu onse, andi malo ogona akhale oyeretsedwa. Kumusiku anafika pana kuti pakuti achigololo Mulungu adzawalanga. Ndiye mwamba chimenecho, mapita bwino ku church, lapani kaya, Mulungu akhululukireni. Nyasi pamaso pa Mulungu. Mulungu amatentha anthu otero ngati salapa. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndiye Baibulo, ngamira zija zitatha kumwa, mulendo uja anatulutsa chipini, ehe, chipini, okondedwa, cha golide cholemera tsekerira, cholemera theka la sekeli, ndi zibangiri za golide ziwiri zolemera masekeli. Zimenezi afuna amveke, amveke mzimayiyi. Okondedwa, zikuchitikatu zonsezi, koma munthu uyu mwini wake ndi Isaki, si mamuna, si mbamboyi. Mbamboyi wangotumidwa kuti akachite zimenezi ndi akukwaniritsa. Anampatsa zibangiri ndi chipini, zimenezi zikaonetsere kuti mzimayi wapezedwa, andi ndi zizindikiro zokaonetsa kuti wapezedwa ndi munthu komopa Mulungu. Akalandira mzimayi zimenezi ndi zionetsero zoti walapeza munthu amene Muyuda wopa Mulungu. Kodi inu muli ndi sign yanji? Kodi zikudzika bwanji? Tamvetserani mwamsangamsanga, okondedwa mvera. Baibulo kuti kenaka anamfunsa namwaliyo kuti, chonde tandiuza, kodi ndiwe mwana wa yani, ndipo kodi malo alipo kwanu woti ife tikagone? Mukuona, sizichitika kutseli tizi, sizithera kuseli. Andimene zayambikamu akupi afuna mpaka akafike pa khomo tsiku limene lotakambirana zimenezi. Okondedwa mvera, tandiudza, ndiwe mwana wa ndaniwe? Koma kwanu malo oti ife tikagone? Kunena zona, tife ngati ulendo uti kuyenda, pamene tikupita ndikoti tikapeze mkazi, ndiye kumene ati tipeze mkazi konkumene titi tigone. Tikagona kumeneko, sikuti tikagona ndi mkaziyo, koma malo oti ife tikagone, zotivomereza kuti tafika, taloledwa kuti titha kukhala pamenepo ndi kupeza mkazi. Ife malo kwanu oti tikagone alipo? Ndiwe mwana wa ndani? Ndani afunika asifotokoze? Alipo azimayi ena amazinamizira kazifotokoza ifati kwina kwache nkolemera, ndi amakafotokoza zakumene kusiya kwawo, akana kuti abambo ache kumala ambuye ache. Chifukwa chani, okondedwa? Ati abambo ache akuoneka ngati wopanda kanthu. Mzimu waboza chimenecho. Dziwirani kuti zikangoyambika mepo, palibepo mtendere. Banja limene ukadzudzika nalo, Ambuye atithandize. Banja lina lonse lomayamba ndi boza, nzibambo kumanama kwathu kuli magalimoto, kwawo kulibe, chifukwa toyandikana ndi nyumba zakumagalimotoko, iye nkumakaloza kumene kusiya kwawo. Mungodziwa kuti mukalowa mbanja ndi kulowera mzimu waboza uwu, ino mukavutika. Amayi, pafunikira chilungamo paba. Ndine osauka, ndilibe ndalama, koma Mulungu kuthekera ukakhalapo kuti iwe ndine tili limodzi, tikatsamalana, Mulungu ndi amene amapereka kulimbika kwathu, katipatsa ife chuma. Ndiye kuti chimene chifuna chisogole ndi chikondi ndimene ndakukonda mkazi wanga, koma kunazoona munthu ineyo ndine wopanda china chilichonse, koma ndikudziwa Mulungu wathu andipase fa kundifulumiza kupeza mkazi. Ndiye kuti mkaziwo akhalanso thandizo mbali yanga. Koma kumambisira, kamachita kubwereka zovala, kumavala, kumabwereka njinga, mpaka ukapanga hala galimoto, kama nnamizo kuti zonsezi nzakwathu, pamene kwanu kolo galimoto kulibe, olo njinga akapalasa kulibeko. Zimenezo ukangozivomereza, mzimayi, wavomereza mavuto. Iwe ukavutika, ukavutika kumene ukupita fati watsogoza banja ndi mzimu waboza. Ambira kuvutika fa anaputsitsidwa ndi anaputsitsidwa ndi amuna amene ananamiza, maoneka ngati nzona, zili zaboza. Lero azimayi atapita, anapeza kuti olo tayala la njinga kulibe. Lero bwa ndiye mwalowa kale, anabadwa kale, nanga sanambira kuchibwenza nawo. Ndiye mavuto amene wawo akuchitika fati kwa mkazi simunadziweko, kwa abale ake simunadziwe, khalidwe lako simuliziwa, zotsatira zake mwalowana kale. Mavuto amene amapezeka, mumakhoza kukwatiwa ndi asing'anga chifukwa chosamvetsetsa bwino zinthu. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Baibulo likutiululira zabwino iyi. Ambuye atithandize. Haleluya. Anamuyankha kuti, "Ine ndine mwana wa Betueli," kuja kuchokera Abrahamu, kwawo kwa Abrahamu nkumeneko, "mwana amene Milika anaberekera Nahori." Zija adafotokoza Abrahamu pomfotokozera mnyamata wa ntchito wake zayamba kuchitika, zikukwaniritsidwa. Mulungu akalankhula, mawu ake amakwaniritsidwa. Palibe voice imene Mulungu adalankhula koma yosakwaniritsidwa. Ngati sinakwaniritsidwa voice ya Mulungu koma atalankhula pa inu, dikirani, dikirani, musachite phuma and musachoke pamene mukudikirapo, chifukwa mukasuntha, yankho la Mulungu likamabwera likupezani mutachoka, chifukwa chimene chimachotsa munthu pakudikira ndi tchimo. Dikirani, musachite phuma, musathamange magazi, dikirani, chanu chipezeka. Khani ntchito anakulonjezani Mulungu, mutapempha anamva, akupatsani. Musachite phuma, mutenga ntchito yosiyana ndi imene Mulungu afuna atakupatsani. Ambira kutenga zimene sizawo, zikuadzudza foti anachoka pakudikira. Amama, dikirani. Adati, dikirani, chanu chikubwera. Mulungu akwaniritse fana kuyankhani, anakumuna mupempha ndipo adamva. Ngati muli okhulupirira pamaso pa Mulungu, ngati muli oyera achiyanjano ndi Mulungu, chimene munapemphero patatenga zaka zambiri bwanji, koma simikizirani, kusimikizirani kuti Mulungu wanga dzina ke Yehova akupatsani. Dikirani, sachite phuma, izi zikukwaniritsidwa pali. Ndipo anapitiriza kunena kuti chakudya, akunena msikana chamene chakudya chodyesa nyama zilipo, chilipo kwathu, ndipo malo oti inuyo mukagone aliponso. Mukuyimva nkhaniyo? Baibulo likuti kenaka munthuyo anawerama pansi napembeza Yehova. Chifukwa chani akupembeza Yehova? Mulungu wakwaniritsa pemphero lake limene adamfunsa Mulungu kuti achite. Zilero original zachitika. Pemphero limachita koposa. M'bale wanga, ndifuna ndilankhule ndinu asikana amene mukonzekera kuti mupeze mamuna. Ndinenenso kwa inu anyamata amene mukukonzekera kuti mupezeke apeze mamkazi, komanso kwa inu mwina mkazi wanu adamwalira kapena mamuna anu anamwalira, koma chiyembekezo mukufuna mutapeza mkazi wopa Mulungu, mamuna wopa Mulungu. Chinthu choyamba chifunikira mudziyang'anenu, muli mchiyero? Chifukwa pali pena umafuna munthu wopemphera, inu muli wosapemphera. Ndiye chinthu choyamba muziyang'ane, kodi ndili mchiyero ndi Mulungu? Ubale wanga ndi Mulungu ndi wabwino? And pamenepo upemphere, Mulungu akupatsa, chifukwa iweyo ndi wankhanza kale, ndiofuna upemphe mkazi opa Mulungu. Zosatira, iwenso zamusintha mkazi, azakhalenso ndi nkhanza zofana ndi iweyo, ndiyokuti sizalemekeza Mulungu, Mulungu sangakupatsa. Koma pemphera poyang'ananso chimene chili mkati mwako, kuti chopempha chakocho chikalumikizane mchamkati mwako, kuti pakakhale mtendere. Ndiye chinthu champo, dziyang'ane wekha, kenako upemphere. Mulungu wako akupatsa chokuyenera. Mzimayi akupatsa mamuna oti uzakondwera naye moyo wako wonse, akupatsa mkazi osakuthawa mnyumba, amene sazapanga zibwenzi za nseri, koma zaziwa kuti mamuna anga ndineyo, ndiweyo, mkazi wanga ndine, ndiweyo. Palibe kuzemberana kwina kulonse, muzakhala thupi limodzi. Fazachokera kupemphero. Chimenecho chichitika mu dzina la Yesu ngati wadi uyima pamaso pa Mulungu. Chimene chimmafuna nkulimbikitse. Anapembeza Yehova Mulungu. Zikomo, mulemekezeke Mulungu wakumva nanu akapempha. Chachitika mu dzina la Yesu. And ndi Mulungu osachitisa manyazi kwa mbuye wanga. Akandidalira mbuye wanga kuti ndakwanirisa mawu anu. Ambuye, sindimayembekeza ntha kuchipeza chinthu chotere, koma Mulungu wakumwamba, mudadziwa kale, munandilondolera koyenera, simunandilondolere kolakwika. Lilemekezeke dzina lanu. Analambira Yehova, anamkweza Yehova, anamtamanda. And mwinanso mkazi amadabwa kuti mzimayi, mzibamboyi akutani pamene pa chena kulambira. Amadziwa kuti Mulungu akwaniritsa chopempha changa. Mulungu akakwaniritsa chopempha chanu, muzikhala ndi nthawi yomulemekeza, yomulambira, yomkweza Mulungu. Ndinoyankha, ndinu Mulungu wakwanisa. Ena munapemphera mutalandira chanu, mpaka pano simumamgwadirabe Mulungu. Munansiya Mulungu, munachoka, munapita kutali chifukwa munalandira. Anthu otero zikavuta kumeneko, zikaonongeka, amasowa zikonza fa Mulungu munamchitira mwano atakupatsani. Mvetserani kumene muliko, ngati simunalambire Mulungu, bwererani mukampepese. Mutandipatsa ndakuthawani, business mutandipatsa ndakuthawani, ntchito mutandipatsa ndakuthawani, banja mutandipatsa ndakuthawani, ana mutandipatsa ndimasowa mwana. Zaka zambiri ndanidwa kuti ndinosabereka, koma sindinabwere pansi pamapaso ntalandira mwana kuzakulambirani. Lero ndilape, mundikhululukire kuti kuyambira sopano ndiyamba kulambirani. Fa ndaona mphamvu yanu. Anthu kunja kunatsowapo ana, ine mwandipatsa mwana mkati mwa nthawi yosowa nditapempha. Munamva? Lilemekezeke zina mwanchichi. Anthu amathawa ambi nkukamba pa inu mutalandira landira, munathawatu pamaso pa Mulungu. Lero mukadya ndi Satana, mukadya ndi dziko, koma Mulungu akukhululukireni. Tikumvana kundomvera? Baibulo likuti, "Nati alemekezeke Yehova Mulungu wa ambuye wanga Abrahamu, amene awaonetsa kukoma mtima kwake kosasinthika ndi kukhulupirika kwake kwa mbuye wanga. Yehova wanditsogolera pa ulendo wanga mpaka ndafika ku nyumba kwa abale ake a mbuye wanga." Msikana uja anathamanga nakafotokozera zimenezi anthu akwa amayi ake. Mukuona, mzimayi wa mtundu wabwino opa Mulungu amathamangira kafotokozera makolo ake za chimene wakumana nacho. Koma asikana ambiri lero amambazembakayi, azikakumana kuseli, mayi kuwaona kuthawa, azikumana usiku okhaokha, mayi kuona kuthawa. Chimene chidziwani kuti palibe chilungamo. And opereka kwa Mulungu amachita public pamaso pa makolo, adzidziwe zinthu zimenezi. Ndimafuna ndinene, okondedwa omvera, ana Mulungu, khala nosamala. Mukuona pa mzimayi akuthamanga, msikana mwatsangatsanga kupita kwa makolo ake kafotokozera, "Ndakumana ndi munthu wotere wotere, ali kunjiraku, wayima kunjiraku mzima zibambo amene andifotokozera izi, atere atere, akusowa malo oti agone." Koma ndi mmene kuti ataona zipini zija, Baibulo kuti anadzindikira kuti munthuyo ngopa Mulungu. Mawa ndifuna muone zimene zinachitika ndi abale ake amsikanayo. Kodi ankana? Munthu opa Mulungu amakanidwa? Munthu opa Mulungu amakanidwa pamalo? Ngati atankane anthuwo, ndikuti alibe chikhulupiriro ndi Mulungu. Koma ngati wonso ngopemphera, pali connection ndi Mulungu, adziwa kuti uyu ndiye mayankho apano kuti tisakhale ndi mtendere, banja lizakhala chimwemwe. Tiona mawa, okondedwa omvera. Undisanditsiye wewo, ndilondole. Tikumvana kunomvera? Mmene tikusiyana, msikana wathamanga kwa makolo ake kafotokozera za zimene wakumana nazo. Kodi mmathamangira kwa makolo ake kukafotokozera kaye? Lero mukuwafotokozera amayi anu, mimba itha kukhala kuti ayambika. Mutha kuwafotokozera mwagonana kankateni, ndiye nkamafota andapeza wachikondi. Okondedwa, virginity yaonongeka, yaphwasuka, kamatenda mwapatsanapo kale fasisi kudziwika. Pali nthawi yopheno mmane kuti tiyenzi bambo nzanga, iwe wandipeza, makolo athu avomeza, tonse kuchipatala tikayezese tione ngati tili bwinobwino, tonse tikaliyambe banja litili bwinobwino. Nzotheka zimenezo masiku osirizana, chifukwa anthu ambiri sitiopa Mulungu. Tikumayenda mzimu wachisembwere otifulumiza kuyamba kugonana kunja tisanalowe mbanja. Zosatira timakhala tagonana ndi anthu ambiri, ndiye sitidziwa kuti ndi anthu angati abwino amene tagonana kapena oyipa. Zosatira timakhoza kutenga ndi matenda ukayamba banja, koma dzimatenda dzalowa kale, ana obadwa amangofa. Ife zaka 2, zaka 4 osapambana, kenako maliro kuchitika nyumba, mwinanso kusiya ana amasiye. Zachitikiranji changu chimene tili nacho tikuthamanga? Mulungu atikhululukire, okondedwa, koma ine ndikukamba izi cholinga choti mabanja amene sanayambike koma muni mtima ofuna kuyamba banja, yambani pabwino. Mulungu adzidziwe, Mulungu amvetsetse kuti chikuyambika mu dzina lake. Koma ngati muyamba mu dzina la anthu kapena la dziko kapena la inu, mavuto sazatha pa banja limenelo. Ilitu mbanja lifuna likayambika pali ndikukamba pa zinthu za banja limene lifuna liyambike, andili kuyambika mu njira yakuopa Mulungu. Ife anthu nguopanso Mulungu. Ndi mabanja angati anayamba nkuopa Mulungu? Ndi mabanja angati amene anayamba nkuopa Mulungu? Palibe. Ambiri a ife sitinayambe mabanja mwakumuopa Mulungu. Ndifake mabanja athu sakuyenda mu mtendere. Kukayikirana kumakhala kuyenda m'mabanja, kusakhulupirirana kumakhala kuyenda m'mabanja. Aliyense amaona ngati mmene akuyendera nzake sakuyenda choncho. Zosatira zake, abambo chibwenzi, amayiso chibwenzi, koma madzulo akumana pamodzi nkumati banja. Za mtundu wanji? Matenda akubweretsa abambo, amayi akuzapha abambo, abambo akuzapha amayi, ana asiya pa mavuto chifukwa cha chiyambi cha mabanja athu sanayambire pabwino, anayambira kunja kwa mawu a Mulungu. Koma banja lina losoyambira pamaso pa Mulungu limasungiridwa mu mtendere wa Yehova. Tiyeni tichite chimene Mulungu amafuna mu dongosolo lake. Ambuye akudalitseni, okondedwa omvera. Ndikudziwa mutha kuvomeza, "Ambuye, ndinayamba choncho chifukwa sindimadziwa mawu. Lero ndadziwa mawu, ndifuna ndikonze zanga pamaso pa." Ndiokonzeka kukulandirani. Ambuye amalandira aliyense amene wabwera ndi mtima ugonja. Mulungu akudalitseni. Tikumanenso mawa ngati mkwati usuchitika, mu dzina la Khristu Yesu. Amen and amen.